Ka surak kali barang snat mai ke bana umran dari hadu ka snong lom keni ke badon ke jing jalan ke 4 kilometer. Lawan rai ke jing knyum na ginong snong ke umran dari berapun pau jing bom hun ke ba ginong ilam snong ru ka pelong ke jing jure ban lap ke jing sisa. Urang ba snong ke umran dari uba lam bina ka jing don kat sketri snong ba diwan wajri ringkat kiri urang ba. Abakan sikala patai kubor kila kena. Malalap bagi bobon ke benta jing surak ke berang susiang rong dang sen kila khoklut mat kajing stang palat jong kom siang rong bat na kajing bomdon iki nala pentu hagi road jong ketik surok kumbalapau na kajing knyum na ki ba kilong ru bakani kajing bom biang bante ya ketik surok kalawan ra ya kajing sir si kepai ba kham tam sya kawe ke ying badan hajrong ulum amar senda bakani surok kabala ban khlem hakano no por lama kajing pteng banyai tuwa ka khando namar kajing bom biang baka jing lengkot palat ka kenro balate da kontraktor ibor snong gila ye thuru bawat ka jingte ya ka jingking surak kali ban klan na surak ba sa siliang ka wa amran menta ki narot ki bakarsan ya ka te ka jingking ila pauting kren sabar nama ka jingklong ka dobilat ka bakani ka pausai ba ka te ka jingking ka dei ka batlat bat ka bom singa ye ki paiba nong le nawan halor ka ni ki bos nong ki salai ban bu da ka jing tho sha ka office o executive engineer PWD road umsning division ban kentu ban Pentre bahaya ka deka kam kumba ka de banlong bat kin sapan ru ya ka detail project report jong ka ni sulok bantip ya ka kompen mang ban snaya ka abalawat jing tip ya ka teng kontraktor lingba ka signboard jong ka ni ka sulok laong ba ya ka ni sulok la penmang lingba ka scheme RIDF ka bala baiting ka da ka nabat ha ka lor ka balong lai pon reu pusan san folklor tingka ka badon ni ka jing jalan kilometer bat belapan tray da uba sunshine sau kami. Ini bupur berselap teh semua sih, tentang kemari kendor ner kendor trayong, yang berselap tentang siir, tian mer tentang suspang apa? Te kumbayo i ha kubeningkong nakaliang dungi kumki nong susnong apor bangi tip ba layo ban sanction ni kini skim ka skim na dulum kini nong dusau umran dari ke jinjrong juga ke de 2.5 kemudian kilometer setiang tinggi ladap dari jing sukumen namar ba kibasong sini sesiliang kilayo ban leca kira kejong kiyeng mo haba pang bostom menrei kabasusi pan mentan nakaliang dungi kum ki paiba nong susnong te men hakane long hakasni ublei don ki bopun yanga ki ong babalei la khang ikene surong te nakaliang junga wat akadem kena kasi ublei ro janmit ngawan berpej oh ngai isya balakhang ikene surong te habang ngepej kadon kadak kaba ki repair ikene surong te ndrei nadu kini kisngi ke ba nakaliang jung kum ki nong song snong ki basong sekene ki iria de kilawan de ban komplain cenga kum no basnong ki ong bapek ke tu ke jingking kila pau ki narot dan nakaliang jungi ngila persang ban ikren saki department nagapor sakapor long ba kin pej ba ban ya balong ban tha ba yu konduktor ba kum no trei ke ba de ba kene surong aku beningkong kemot ba kene surong kene ke balon lupa kene tang improvement including metaling block topping namar ba hakijing sisa nakaliang jong kontraktor hakijing sisa udah berpenhe ikene slok namar ka gibdit ke bangila de penbiang ro kilodon ke bagi baro arliang kitrai jaka kilai san tendre kumbalong menta ngi ba penbiang petang ki benta ki ba de ben siang rong ndai ki wi benta ban od kendo umsem lele kata ke kumbalong menta PUI ba ki don ki retaining wall ki ba krem snai ki ni kadwal jika tu rolong ka pensier bat ka penma kan ya ki nong lek nong wan nomar ba ke jingbu ya ke returning wall kemut ba pen pau ba hang tu don kenro te kemut kenang begini kali kinom lek ban yu stu kenro kenang begini kenro kinom pra te POE ke we ke ba kam kong san ke de ke tu ka yeng jong we nong song snong bodon nang te ba kane ka jing tua kala poi hadu mar senda jong ka yeng te nakaliang dungi umdai tang sisien arsien ngilari keren nak por swa berti itu surok rong ngilai keren yang pej ikene kenro te pihak ben kenro nama hadin bepelati ikene kenro tu kemudian kene kayeng kan satua tendrai men kini hadin bagi lalek ut dagi bon sin hadin men kene kile i ke jingma sisa te kila penlek itu kenro te hendrai ke tu kenro kumbalong mentah
long ke jing pek nagaliang dungi kum kisnong le se long kampat biang tenrengi kerpat pan nagaliang dungi kum ka snong ibro kowei hamtam ya ka pildi department umsing division long bakan simkia kan kum no ban penbit penbiang kene surok kum baong sekretari menela kene ke surok kaladep ne ka padep abangi keli don ki baong baladep complete ndai ka date of completion dang tem patho te tharai ngi sung sim bai ba namar kidang don ki jing trei ki ba ki trei ki kenro ki don ki rong ki ba kidang le caka caka tenrei mat ke jing trei gi i kumba kampat dep andrei ki benta ki babun ki bom padep andrei ki don ba kini ki baladep ki lanang du te dei ita i benta ngi karpat ya ka department mo ba kin sim kia kamtam ya i SDO ki engineer bat kumju GE ba dei pej bikin sim kia ba dei ba ne ka kam kamtam ngi kerpat ro ya isip engineer bodon buram i minister bodon buram bi badai pej ya ka pildi road long bin simkhia kumno ba haba ngi kum ki paj ba ngilayo ya kene ka skim ai ba kene ka skim ka bangiyo kanlong ke jingmen nam tai chung paj ba ke kum long mentapat ngiyo kene skim rengkat ke jing susi jong ki paj ba mentai wat tengkelirit hang ne ro PUI haba ngilej long kim yo ban ya pas lemar kawai ka long ba ka sajdam kamdon te abang ya kren se department ki ong ba sajbem kamdon nala kamdon kum kita ki agi bropi te hakan kur kom ki sina ki istimit ki nala kimdon sajbem kimdon kumut sudon be tanggarong katar kumut ban nakaleng dungi insalek ki ban kendu ya executive engineer rengkat daki no yalam jo ke executive committee long ban wat benia habai dei begne kam bagi sapan ro ya ki detail jong ki estimate ki benta ki badon hang ne bat ki benta tiba tila deptrai berkiki benta ki mom petre kenang ban nagaliang dungi kum ki pajba nong song snong ro ngintip kan inong sia ot kanala kamdon kala boding sabam na saj kamdon te kenang ba in hun kan hendai la kisu batai ba kamdon ban nagaliang dungi namar ba kade kan new construction banong kamdon nala kamdon sabam nginum ngai te dei tang kita ngi persno nagaliang